Dili siya perfect pagka-clean, but it's okay. Madarang smile. Hi guys. Ato sumugon si Bobbers. Hi birds. Smile sa uy. Hala kung dili ko no molingi kay waylay breath. Diri amo ang views. Diri among view guys, oh. Nice kayo guys. Labaw jud kapag ka nindot kag view kay dara ah. Hi chicks. Daran kita kay ang San Carlos University. O tinod ba university na diha? San Carlos. Then dito kay asa ang koan? Perunong Fort San Pedro. Fort San Pedro wala man na din na boards.